De carnavalspartners van TVL zeen Brand Bierbrouwerij, Pufkes, Slagerij Van Melick, Vloerenboulevard.nl, Volta Limburg, Smeets Autoschadeherstel, Laume Rolluiken en Zonwering, Autotaalglas, Timmermans Carnavalsartikelen, Leibrand Glasvezel Klaar, Funbeach Paneel en Teunis Steiner. De zin zit d'r good hie in, in de studio's van TV Limburg in 't Retailpark in Remunj. Want straks weurt d'r gespeeld de quiz tösse CV Onsport en tösse de vastelaovesvereiniging Meersje Sjots en Sjeif. Maar veurdat, geer kint reagere op deze oetzending, höbbe v'r ein paar kier gezag. Geer kint beveurbeeld ein Twitterberich sture, dat kump dan ónder in de balk, mits 't de live-oetzending is van zaoterdig 2 februari. Gebroek geer de hashtag TVLmarathon, dan kump eur opmerking in beeld. Twee opmerkinge wil ich effe deile, net in beeld gewaes, bombero.nl. Hallo, fijn dat se kieks. Wordt 't sjilderie de nuuje vastelaovesposter? 't Sjilderie van Mirjam. Jao, is waal ein stök kleurrijker, zulle we zègke. En we kriege de kammerzaal, dae laot weite: wie laat kómme de speknekke? 't Antwoord is óm kwart veur 5. Geer hoof neet te vraoge: wanneer kump Keuls Plat? Want die kómme noe! Hey Kölle, du mit Stadt am Rhing, hey, hol die große Wolle Wind, du bist 'n Stadt mit Herz und Seel. Hey Kölle, du bist e Kölle. Ich han die Städte der Welt gesehn. Ich war in Rio, in New York und Berlin. Se sin doch wieder god und schön. Doch wenn ich ehrlich bin, dort trägt mich nix hin. Ich bruch vom Balkon der Blick auf den Dom und die Hüsje von der Mall und Maat. Ich bruch de FC und die Mensche hie und die god echte kölsche Aart. Oh yeah. Hey Kölle, du mit Stadt am Rhing, hey, wo ich groß geworde bin, du bist e Stadt mit Herz und Seel. Hey Kölle, du bist e Gefühl. Du häs im Krieg fast mit Läwe bezahlt, doch se han dich wieder opgestallt. Hüt zieht de Mäde vör dir neet halt, hüt häs de Ecke, die sin grau und kalt. Do werscht umgebaut und versaut und trotzdem eines, dat is gewiss, dat de Ecke von hüt und dat Geflüch, die gode Aart zich von morge is. Oh yeah. Hey Kölle, du mit Stadt am Rhing, hey, wo ich groß geworde bin, du bist e Stadt mit Herz und Seel. Hey Kölle, du bist e Gefühl. Ich blieve hie, wat auch passeert, wo ich die Lück verstahn, wo ich verstande werd. Hey, hey, hey. Oh yeah. Hey Kölle, du mit Stadt am Rhing, hey, wo ich groß geworde bin, du bist e Stadt mit Herz und Seel. Hey Kölle, du bist e Gefühl. Du Schenk mir heut Nacht ein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Komm, sei die Königin in meinem Königreich. Ich schenk dir heut ein Schloss am Rhein. Mein Reich ist eine Brücke, die führt ins Glück hinein. Das Schloss ist nicht so groß, symbolisch eben nur ein eiserner, lebenstreuer Schwur, der unsere beiden Namen trägt und diese Verse hier. Schenk mir heut Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Es ist ein neuer Brauch, der bringt uns beide Glück. So ein Schloss kann jeder sehen. Und der Dom gibt Acht darauf, Züge kommen und gehen. Besteht unser Schloss, am Brücken gibt er an, und es ist doch nicht allein. Gemeinsam werfen wir den Schlüssel in den Rhein hinein. Schenk mir heut Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Ich trage dich auf Händen, ich bleib dich ewig treu. Im Zweifel hab ich immer den Zweitschlüssel dabei. Schenk mir heut Nacht dein ganzes Herz und bleib bei mir. Dann schenk ich dir mein ganzes Herz und zeige dir, was dir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, na, na. Und wenn du willst, auch noch ein bisschen mehr. Was dir gefällt. Na, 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 die ganze Welt. Na, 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 schenk mir dein Herz, ich schenk dir meins, nur die Liebe zählt. Kump dalik mesjien langer metein. Langer mesjien, hè? Heut wird gefeiert, die Stimmung is gut, alle singen, da sind wir dabei. Leute, denkt nicht an morgen, wir geben euch frei, wir feiern heut einfach was länger. Länger, länger, wir feiern heut einfach was länger. Länger, länger, wir feiern heut einfach was länger. Die Renten sind sicher, wir arbeiten gern bis 70, das schaffen wir leicht. Und wenn es dann vorne und hinten nicht reicht, na, dann arbeiten wir doch eben was länger. Länger, länger, wir arbeiten einfach was länger. Länger, länger, wir arbeiten einfach was länger. Weil es so schön ist. Weil es schön ist, so schön ist. Ach, ging das doch niemals vorbei. Der Mensch lebt nicht ewig, irgendwann kommt die Zeit für Adios, Amore, Goodbye. Und wenn der Herrgott dann ruft, sagen wir, tut uns leid, wir bleiben hier einfach was länger. Länger, länger, wir bleiben hier einfach was länger. Länger, länger, wir bleiben hier einfach was länger. Weil es schön ist, so schön ist, ach, ging das doch niemals vorbei. Länger, länger, wir bleiben hier einfach was länger. Länger, länger. Länger, länger. Hey, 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 hey. Länger, länger. Länger, länger. Wir bleiben hier einfach was länger. Dames en hiere, geef nog ein werm applaus. Keuls Plat! Ein goeie vastelaovend 2013. Jónges, dit zeen de minse van de band. En geer kint allemaol reagere op deze oetzending van de marathon via de hashtag TVLmarathon. En ich höb ze toch via Twitter d'reuver gekrege, want ich bön eine van de bandlede vergaete aan te kondige. Dao achter, Peter! En terech det ze mich aafmake op Twitter. Jao, aafmake is ein groeat waord, mer waal terech det d'r minse zeen die zègke: wie kint geer noe de smale vent achteraan vergaete? Het geit euverigens hiel erg good op dit ougenblik via de Twitter, hashtag TVLmarathon. D'r is zelfs noe ein actie gaande óm Spik en Span de koelkraker te make. Dus blief de tekste aan de óngerkant te volge. Mesjien geit dat nog zelfs dankzij de marathon ouch nog gebeure. Veer gaon loestere nao meziek van de band Energy. Van eine Duutsjer, Olaf Hanning. Mesjien neet zo bekend, ónbekend. Kómp oet ein pletsje Mülheim. Mer haet ooit in 2005 ein geweldige song gemaak. Cowboy en Indianer. Big Benny haet toen gedach, dao gaon ich get mit doon. Mer Energy, die make d'r nog mier van. Jónges, gaef gaas! Komm, hol das Lasso raus, wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette, ohne dass den Ton erzählt. Hast du mir gezwinkert, werd ich mich ergeben. Stell mich an den Markt vorbei. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. So wie ein Cowboy in der Einsamkeit auf seiner Suche nach Geborgenheit, reite ich immer weiter gegen den Wind, solange bis ich endlich bei dir bin. Für dich ist mir kein Weg zu weit, bei dir vergesse ich die Zeit. Nun bin ich da und ich hör nur, wie du sagst. Komm, hol das Lasso raus, wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette, ohne dass ein Ton erzählt. Hast du mir gezwinkert, Dien hart wil ich mich geve, stel dich aan mich mer toch vas. Komm, un das lass so das, so wie beim ersten Mal. So wie ein Cowboy in der fremden Stadt, in der die Angst noch einen Namen hat. Bin wie besessen auf die Suche nach dir. Jede Gefahr nehme ich ins Visier. Für mich ist mir kein Weg zu weit. Bei dir vergesse ich die Zeit. Nun bin ich da und ich hör nur, wie du sagst: Komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette, ohne dass der Tod es sieht. Hast du mich umzingelt, werd ich mich ergeben. Stell dich an mich, mach doch was. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. Komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette, ohne dass der Tod es sieht. Hast du mich umzingelt, werd ich mich ergeben. Stell dich an mich, mach doch was. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. Jónges, Energy! Wat wils se nog meer dan zo'n geweldige huisband in 'ne marathon van 11 oer en 11 minute? En noe dan 't moment in ózze vastelaovestraditie, de vastelaovesquiz. Al veer kier zeen we dat aan 't doon. En daomit groeit die quiz eigelik ouch same mit ós tot 'n echte traditie. En we höbbe twee partieje die mitdoon. De winnaars van veurig jaor, die mótte de titel verdedige. Shots en Sjei oet Meersje. En de oetdagers van dit jaor zeen natuurlik oet Zöstere, Ons Sport. Hiel effe toch nao de veurzitter. Roy, pak effe de microfoon. Jao, blief mer röstig effe staon. Effe toch de vereiniging en de club veurstelle veurdat we ech aan de quiz gaon beginne. Jao, dat zeen die 11 Soepers óm Marie oet Meersje. 11, jao, hie zit de grootste soeper. René Haagmans zit dao, jóng. Jao, we gaon vandaag de titel verdedige. Oké. En we gaon 100% veur, dat geit ouch lökke. We gaon kieke of 't lök. We gaon effe kieke nao de jónges van Ons Sport. Wat vereiniging zit geer? Sven. Carnavalsvereiniging oet Zöstere. En we höbbe mer leefs 12 soepers bie ós in plaats van 11. Dus. Oké. Dat is ein klein bietje intelligentie meer dan de res. Nou, oké, de twiefels d'raan. Effe veur de duidelijkheid, ein paar spelregels mótte we natuurlik waal aafspraeke in deze vastelaovesmarathon. 't Zeen de veurzitters die spraeke en die gaeve 't antwoord en de res is oeteraard de denktank. Sjreeuw alsjeblieft neet väöl door elkaar, want angers krieg ich de stande ech neet biegewerk. En veur elk good antwoord is d'r natuurlik de grote medaille van TV Limburg. En dan is gewoon kieke wae de meeste haet. Die vastelaovesquiz doon we traditiegetrouw mit de band. Die geit ós helpe. En ronde ein kump d'r eigelik op neer, jónges, dat de band ein leedje inzingk. En geer zingk alvas mer werm, mer op ein gegaeve ougenblik stop de band. En is 't veur uch de taak good door te gaon qua teks en ouch same mit de band weer oet te kómme op de goeie plek. Dat wuuert beoordeeld. En Marcel is eigelik ein bietje 't jurylid es muzikant, of 't good is of neet good is. Veer zeen d'r bang veur. Ich vraog aan de band, zit geer d'r klaor veur? Oké, dan gaon we beginne mit Shots en Sjijf. 't Mót neet zo mekkelik en meujelik zeen. Geer kriegt meziek van Big Benny, O O Kameraod. Denk d'raan, zing mit. De band stop en zing door de microfoon in 't goeie ritme en mit de goeie teks wiejer. Zit geer d'r klaor veur? Energy, zit geer d'r klaor veur? Tik aaf veur Big Benny. Hallo, hallo. Hallo. Nee. Zeen v'r d'rop? Gaas. En eine kameraod aan de tap. De groete slaot d'r nog d'rop. Veer zeen d'r nog steeds neet aan gewend. Ken elkaar ós laeve lang. Same stoer, mer soms ouch bang. Altied bie elkaar, det is bekind. Veer zinge. Jao, Bas, ich höb d'r niks van. Ich stóng d'r dich bie, mer wie d'r dan... Oh, is neet gekómme. Det stök zing good, mer de res van de teks kós ich neet volge. Oké. Mer of Ons Sport 't baeter geit doon, is nog mer de vraog natuurlik. Ouch veur uch, de band zit in en geer mót doorzinge op 't moment det de band stop. Pak de microfoons bie uch, meneer de veurzitter, want angers gaon v'r 't neet doon. 't Is 't leedje Erwin en ich haw van 't laeve. Oh, Erik. Dien koffer staon al in de gang. Wils doe werkelik gaon? Doe loers nog ins, waat dinks se noe? Is 't ech gedaon? Blief noe neet twiefele bie mich staon. Waat mós ich nog mit mich? Noe laot mich noe mit rös. Ich weit, ich haw van 't laeve. Ich höb nog noeats zoe good gehad. Kóm, laot mich noe mit rös. Ich weit, ich haw van 't laeve. Kóm mit mich trök, feeste in de stad. Ich höb nog noeats zoe good gehad. Hey! Jónges, eerlik is eerlik. Dankjewel, dankjewel. Hey! Zo, dat waor rundj twee. Wilt emes 'm es aandinke? Alsjeblieft, neet weggoeie. Jónges, veer gaon beginne aan vraog nummer twee. En ich gaon effe zo staon, want die van Shots en Sjeif, die kieke gewoon mit op 't breefke. 't Is hielemaol neet meujelik. Sst. Ich höb vief aanwiezinge veur uch. En die vief aanwiezinge, die leide nao ein specifiek leedje. En wat de veurzitter zaet, dat tilt. En de band kickt meteen in bie dat nummer. Prins, maak d'r get van. Ich doon effe zo, kint geer neet de volgende kieke natuurlik. Shots en Sjeif, hie geit 't. Dit zeen eur aanwiezinge. Veur welk leedje gilde de volgende vief aanwiezinge? De Hulle Wulle. Covers van Rowwen Hèze. Oetbringe van 't VVV Clublied. Aafsjeidsconcert en single-cd oet 2002. Euver welk nummer geit dit? Meneer de prins, dink good nao. Gebroek toen backoffice. Welk nummer zou dit kinne zeen? 't Geit zich óm wat. Antwoord B, helaas. Wat wuuert 't antwoord? Wat dinks se welke plaat hie achter sjuul geit? Jao, jao, de prins dink hel nao. Hae dink nog heller nao. Vief, veer, drie, twee. Alles, hè, is VVV. Dat maak 't oet, is lekker tot kant. En zelfs al brenge we de nek. We zullen oet en doet weer opstaon. Want we zien gek. Want we zien 't Waor neet oet Lottum, in eder geval de Holle Wulle Gekke Minse mit covers van Rowwen Hèze. Ze speelde in 2005 ónger angere mit ein band same. En ze höbbe 't clubleed van VVV oetgebrach. En ze höbbe ein aafsjeidsconcert gegaeve. En deze single kaom oet 2002. Nae huur, hoofs se neet bang veur te zeen, det is eerlik. Veer höbbe de vief aanknopingspunte veur uch. Daoveur gaon v'r nao Mestreech. Mit de aod-stadsprins Patrick van de Weijer. Eetcafé Jour de Fête aan de Markt in Mestreech. 2008 en 1 miljoen. De veurzitter, effe veur de duidelijkheid, de veurzitter zaet en de band bepaalt of 't good waor. Welke vief aanwiezinge? 5 seconde. Kiek, die doon 't ech hiel erg professioneel. Ons Sport, die gaon det good euverlègke. Mer jónges, effe mitloestere waat 't is. Kómp geer d'r ein klein bietje oet? En waat wuuert 't antwoord? De Radlers mit Supersjoenen Daag. Sterk, sterk wie de tieger, jao, zoe groet, groet, groet wie de giraf, jao, zoe hoeg. Wow. En ich spring, spring, spring wie de sprinkhaan en ich zwum, zwum, zwum achter dich aan en ich num, num, num dich bie die hand en ich zing. Hele tied, wat ein supersjoenen daag, la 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 la. Wat ein supersjoenen daag, la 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 la. Wat ein supersjoenen daag, la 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 la. Wat ein supersjoenen daag. Eerlik is eerlik, geer höb d'r eine bie gekrege. Ich gaon dit weer effe zo doon, zodat geer neet mit kint. Nae, ich hou 't zo. Noe gaot geer 't ein klein bietje inhaole natuurlik. Veer gaon 't namelik ómdraaie ein klein bietje. Want 't Limburgs dialek is natuurlik mooi óm aan te zinge. Mer d'r zeen ouch geweldige nummers in 't Nederlands. Die vertale veer uch speciaal weer trök nao 't Limburgs, mit aan uch natuurlik 't verzeuk óm 't originele Nederlandse leed te rade. Zit geer d'r klaor veur? Dit is veur de misfits die dich her en der allein zeet staon, die ónger straotlantaarns aete en drinke bie de volle maon. Die is veur degene die dich euveral herkint. En deze is veur dich en mich, want dit is ós moment. Jao, waat geit hie achter sjuul? Ich höb 'm bienao. Ich begin mit ederein. Hae kiek mit, ich doon mien bès. Nou, dink ins good nao, dames en here. Nae, geer gaot nao 5 seconde en dan aaftèlle. Vief, veer, drie, twee, ein. Waal oet Katsop, de Schemerlamp. Dat is 't antwoord. Dit is veur de misfits die je her en der allein ziet staan. Die ónger straotlantaarns aete en drinke bie de volle maan. Dit is veur degene die je euveral herkent. Deze is veur jou en mij, dit is ons moment. En ich zèt 't glas op jouw gezondheid. Laot je staan, iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. 't Waor de Sien en ederein is van de wereld. Wo zit dae schemerlamp d'rin eigelik? Laot mer gaon. Veer gaon door nao... Hie staot good, jao. Noe kint geer neet mie mitspieke. Veer gaon nao Ons Sport in Zöstere. Mót kinne. Jao, det maag zich, mer doot waal effe zo. Elke mörge, elke middig, elke aovend, jeder nach. Stel det ich er waal, mer dich er neet waors. Dan waor 't mörge waarsjienlik ouch weer zóndaag. Jao, es 't ein mekkelike is, dan kin de veurzitter 't metein neume. De denktank geit weer aan de slaag natuurlik. Ze kriege ein bietje hulp van Shots en Sjijf. Sven, hae meint serieus det 'r 't wit, huur, hie. Jao, de dijk, ik kan het niet alleen. De dijk is neet genóg, hè? Mós zeker weite. Waat is 't? De dijk? Ik kan het niet alleen, jao. Jao, de dijk. Elke morgen, Elke middag, elke avond, oh, en iedere nacht. Stel dat ik er wel, maar jij er niet was. Dan was morgen, morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan het niet. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Het waor hielemaol good. Jónges, het geit good mit Zöstere, hè? Shots en Sjei speelt het weer hiel eerlik. Die höbbe gewoon de bank euvervalle. Mer ze höbbe nog neet zo good gescoord. Mer dit wuuert de runj wo geer het baeter in gedoot. Dit is ein hiel mekkelike. Elke band, elke artiest haet ein hiel specifieke sound. D'r wuuert noe ins effe neet gezónge, mer de band speelt het geluid van de volgende groep. Dit mót toch waal kinne. Dit is de sound van... Dit is Rowwen Hèze. Rowwen Hèze, ich zèk het nog. Ah, good. Lekker d'rin, hè, jóng. Danse, danse. Blieve danse. Rowwen Hèze mit danse. Ah, Rowwen Hèze mit danse. Jao, doe höbs het gered, doe höbs het gered. Oké, noe veur uch. Dit is de sound van... 60 watt, watt, watt. Limburgse artiest. Jao, ich höb niks geheurd. Jao, noe de vraog, hè, de vraog. Wae waor dit? Wae waor dit? Moge v'r 'n hulplijn insjakele? Dat höbbe ze tied genóg veur gehad, is neet gelök. Oh. Hie stóng 't. Esseblif, hie bön ich dan. Esseblif waor 't. Dan höb ich 't good getèld, helaas. Mer geer staot nog good veur. 't Is 3 taenge 1. Good, volgende runj geit kómme. Vastelaovend all over the world. Want laote v'r hiel eerlik zeen, vastelaovend viers se op mier plekke. D'r is gezellige meziek te kriege in de wereld. En ich vertèl uch ein klein verhäölke. En welke internationale feestartiest bedoel ich mit dit verhäölke? Zeet geer klaor veur 't verhäölke? Jao? Ich bin op de wereld gekómme op 7 september 1949 en had mien ierste solosingle in 1965 mit 't nummer She Be Sorry en Let Me Go Baby. Oké, in '73 waor mien echte doorbraak mit Never Can Say Goodbye. Mer 't nummer wat ich zeuk is ein disconummer dat de wereld rondtrok en zelfs in de top 2000 van veurig jaor nummer 899 scoorde. Welke artiest geit hie schuil? Toen waors se nog ein zuitje, wuuert hie vertèld. Mer bedink ins good. Waat bedoele v'r hie mit? Jao? Jao, de Kumper. De Klomp oet Meersje. De Klomp oet Meersje. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? I think I crumble. I think I lay down and die. I'm not alive. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live. I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. En noe zit geer aan de beurt, want geer zouwt hie waal ins bepalend mit kinne gaon weure. Ouch veur uch ein internationaal verhäölke dat leidt tot ein internationale feestartiest. Hie kump 'r. Ich loup al sinds 1940 mit in de popindustrie. Zo aud. Mien pap, dae waor ein mienwerker in Zuid-Wales. Veural in de jaore 60 en 70 höb ich 't hielemaol gemaak. Mien vrunj waore ónger angere Elvis Presley en Frank Sinatra. En jao, ich waor nog op Bospop dit jaor. 't Nummer wat ich zeuk is ein nummer wo ich mit hielemaol bin doorgebraoke. En in de jaore 90 is 'r opnuuj oetgegaeve. Welke feestartiest geit schuil mit welk nummer achter dit verhäölke? Shots en Sjijf helpt ein klein bietje Ons Sport, mer toch mót Ons Sport 't zelf doon. Welke internationale artiest mit welk nummer geit schuil achter dit verhäölke? Veer probere de euverwinning in te zètte mit Tom Jones. En welk nummer? Jao. Jao? Tom Jones mit Sex Bomb. Zou dat good zeen? Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can do it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Dames en here, er is maar ein slotconclusie te trekke. De winnaars van de Vastelaovesmarathon 2013, de quiz, is carnavalsvereniging Ons Sport oet Zöstere. Veer gaon de felicitaties hie achter ós oetreike. Veer gaon dalik door mit nog mieë vastelaovesmeziek in de Vastelaovesmarathon 2013. Mer iers nao de reclame. Tot zo. De carnavalspartners van TVL zeen Brand Bierbrouwerij, Pufkes, Slagerij Van Melick, Vloerenboulevard.nl, Volta Limburg, Smeets Autoschadeherstel, Laume Rolluiken en Zonwering, Autotaalglas, Timmermans Carnavalsartikelen, Leibrand Glasvezel Klaar, Funbeach Paneel en Teunis Steiner.